Plenária ikus molok tama ba resesu durante fulan ida, bankada opozisaun husu governu labele halo povu hasai tan matan-ween. Liuhusi reuniaun plenária ikus iha sesta lejizlatura tersa-feira ne'e, deputadu husi bankada opozisaun husu ba nonu governu konstitusionál atu labele halo povu terus tan liga ho eviksaun. Sente liu halo. Papél koitadu depois sira tenke perde. I hetan atuasaun ba violasaun direitus umanus sira. Até ke perde hetan sofrimentu, mas la rezolve sira. Prontu, sofrimentu ba sofrimentu akontese ba sira. Ha'u hein katak halo ita hotu sentidu pertense ba ema sofrimentu. Para bele rezolve sasán sira-ne'e. Duké ita halo problema ne'e, katak halo sira, ne'e mak ha'u hanesan reprezentante povu, i ha'u hein katak ita sente hotu para atu bele halo sama ka menus, ku halakon ne'e. Obrigadu ba. Ne'e pesoa ne'ebé kontra Prezidente da Repúblika, kuandu setór autoridade sira negativa, Prezidente kontra ha'u. Ha'u hakarak halo konfirmasaun ida ba ita-nia vítima sira. Katak depois de halo eviksaun ba sira, foti sira-nia rekening, i sira sei hetan indemnizasaun. Ha'u halo konfirmasaun horisehik, ba iha Bidau Metiau, Bidau Santana, ba iha Sempa, sira-nia rekening ida-ne'e to'o oras ne'e, osan seidauk tama. Ne'ebé sira vítima tiha ona eviksaun. Sira bele hetan indemnizasaun, uitoan ka barak, pelumenus governu konsidera sidadaun sira. Muda sira, dignifika sira hanesan ema. Atu sira bele sente katak sira moris iha sira-nia nasaun rasik. Segundu, eviksaun. Mudansa ka muda ita-nia maluk sira ne'ebé hela iha Tasi Tolu. Ne'ebé loron-loron ha'u haree ida ne'ebé mak ko'alia maka'as, iha SEATOU, Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, depois mai Terra e Propriedade, PNTL, F-FDTL, ne'ebé apoiu, suporta. Dala ida tan, ha'u ko'alia ne'e, la lot, la hakarak atu sidade ne'e sai limpu ka tratadu lae, maibé ha'u hatete katak ninia tratamentu ne'e tenke ho dimensaun ekonomia, sosiál, polítika, kultura, defeza no seguransa. Entidade ne'ebé hola responsabilidade hodi trata asuntu ne'e, favór ida, marka prezensa ho umanidade tomak, halo tratamentu tuir dimensoens ne'ebé ha'u hatete ne'e, atu nune'e labele halo povu ne'e matan-tanis no inan ne'ebé ho isin-rua todan furus nia oan hodi tanis iha dalan. Ne'ebé favór boot ida, hanesan deputadu, ha'u hanoin ba governu atu trata asuntu rai no propriedade, hodi realoka ka desloka ita-nia populasaun, desloka, bele desloka, aloka, bele aloka, favór ida, aloka no desloka ho umanidade. Muito obrigado. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa dehan, governu kontinua halo atuasaun tuir lei ne'ebé vigora ba komunidade sira ne'ebé okupa rai Estadu, tantu iha kapitál Dili no mós munisipál sira. Akontese perante públiku, ita iha entidade sira relevante hodi haree atuasaun sira-ne'e de akordu ho lei ou lae. Tan ne'e maka ita hotu hatene katak kualkér akontesimentu ne'ebé iha, ita iha Provedór Direitus Umanus Justisa ne'ebé reprezenta Estadu, hodi haree aktu sira, ajente sira, ofisiais sira iha polísia, ou sira seluk tan halo intervensaun perante povu, ita iha mekanizmu de kontrolu ba atuasaun ba aktu sira-ne'e. Tan ne'e mak ita husik entidade sira ne'ebé ke halo hela intervensaun, observasaun ba intervensaun sira-ne'e karik iha violasaun ruma, ita iha nafatin kanál prosesu. Ne'e nafatin. Maibé agradese ba señór deputadu sira katak atuasaun ne'e tenke halo duni, tenke halo, i husu de'it atu halo ho apropriadu, de akordu ho lei sira ne'ebé iha. Ba polísia, liuliu sira iha Portantu, reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e preokupa, tanba vítima eviksaun barak mak seidauk simu osan husi governu, maske antes ne'e governu promete ona ba sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.